Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Rohingya Education Center. Aijja video mazé añára personal pronoun hoó de inore sentence ókkolor mazé hondilla gorí estemal gorí. Ar personal pronoun hoó de in estemal gorí somot añárattú beci common error ókkol ótto zade, beci añárattú mistake ókkol estemal gorí de. Añárattú personal pronoun estemal gorí somot beci añára golot use gorí estemal gorí félai. Inore aijja hondilla gorí estemal gorí de, hondilla gorí sóiyi gorí estemal gorí de. Ar añárar golti inore, añárar confusion inore keéngorí thík goijjum, aijjar video mazé añára inore saiyum. Yar agottú añára pronoun hoddilla asé de, ibá uggwá video mazé sailam, ar uggwá personal pronoun hoó de ibáre hoó borat goijjé. Inore añára yar agottú sai félailam. Aijja personal pronoun hoó de inore use gorí sai zaiyum añára aijja video mazé. Pronoun hoó de inore añára tinnwá category banaiyum, uggwá subjective case banaiyum, ar uggwá objective case, ar uggwá possessive case. Te añára subjective case hoó de ibá ki yián saiyum. Ar uggwá óilde objective case, ar uggwá óilde possessive case. Tóile subjective case mane keén hoilé, subject or zagar mazé estemal goré de zedún pronoun ókkol asé, inore ki buli hoó? Subjective case buli hoó. Tóile subject or zagar mazé estemal goré de honnún honnún pronoun ókkol hoilé, I hoó de ibá uggwá subject or zagar mazé estemal goré, ar uggwá we, we hoó de ibáre ki estemal goré? Subject or zagar mazé estemal goré. Tóile yar baade ar uggwá asé de you, you hoó de ibáre yó subject or zagar mazé estemal goré. Ar uggwá you asé, you ibáre yó subject or zagar mazé estemal goré. Ar uggwá óilde he, she, ar uggwá asé de it, ar uggwá they. Tóile edún e pronoun inore hár zagar mazé estemal gorí hoilé inore subject or zagar mazé estemal gorí. Tóile inore amote ki zagar mazé estemal gorí fare? Object or zagar mazé estemal gorí. Tóile ze subject or zagar mazé estemal goré de pronoun inore object or zagar mazé estemal gorá foribo de hoilé, tóile in zedún pronoun ókkol asé in ar uggwá ki ói zaibo? Form loi ore bodoli zaibo. Zendilla I hoó de ibáre subject or zagar mazé estemal gorá de hoilé, ibáre amote dóri object or zagar mazé estemal gorá de hoilé, I or zagar mazé ki ói zaibo? Me ai zaibo. Endilla WE, we, we hoó de ibáre subject or zagar mazé estemal goré. Zodi ibáre object or zagar mazé estemal gorá fore hoilé, ontor US, us ai zaibo. Endilla YOU, you hoó de ibáre subject or zagar mazé yó zendilla gorí estemal goré, object or zagar mazé yó endilla gorí estemal gorí fare, ibár mazé no bodolibo. Ar uggwá he, he zibá asé ibáre object or zagar mazé ki ói zaibo? Him ai zaibo. Subject or zagar mazé HE táibo, object or zagar mazé aile ki boni zaibo? HIM, him boni zaibo. Ar uggwá SHE, she, she hoó de ibá subject or zagar mazé, ibáre zodi object or zagar mazé estemal gorá fore hoilé mote HER, her boni zaibo. IT, it, it hoó de ibá subject or zagar mazé zendilla, ibá object or zagar mazé yó endilla táibo, honókkan no bodolibo. Ar uggwá asé de they, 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 they hoó de ibáre zodi object or zagar mazé estemal gorá fore de hoilé, ibáre ki aibo hoilé THEM, them. Ibá object or zagar mazé estemal goribo, ibá subject or zagar mazé ki táibo? THEY, they. Object or zagar mazé ki aibo? Ibálla buli THEM, them. Tóile ibáre de subjective case, subject or zagar mazé estemal goribo de pronoun in. Ibá óilde objective case, mane object or zagar mazé estemal goribo de pronoun in. Ar uggwá óilde possessive case. Possessive case hoó de ibáttu duwá borat neelibo. Uggwá óilde adjective wala uggwá neelibo, ar uggwá óilde pronoun wala uggwá neelibo. Adjective wala uggwá óilde possessive adjective uggwá asé, ar uggwá óilde possessive pronoun. Possessive pronoun mane ibá pronoun or dhikka aibo, ibá adjective mane ibá adjective bodola mazé aibo. Adjective or bodola hon hoilé adjective uggwáre noun uggwáre tarif goríballa buli aibo, ibá pronoun, ibá noun uggwáre ki goríballa, icára goríballa buli aibo. Tóile noun uggwáre icára goríballa aiyé de ibáre ki buli hobo? Pronoun buli hobo. Adjective uggwáre tarif goríballa buli aiyé de ibáre ki buli hobo? Possessive adjective buli hobo, uba possessive pronoun buli hobo. Tóile possessive adjective mazé ki asé hoilé, endilla I hoó de ibá subjective case, me hoó de ibá objective case. Possessive case or mazé adjective wala aile motor MY, my aibo. Us wala buli ki aibo hoilé OUR, our aibo. Endilla YOU, ibálla buli ki aibo hoilé YOUR, your. Endilla ar uggwá you asé de hoilé dunú ek gorí aibo, YOUR, your. HIM, him. Him hoó de ibáre possessive adjective mazé ki aibo hoilé HIS, his. HER, her. Her hoó de ibá possessive adjective mazé ki aibo hoilé de zendilla her asé, endilla her aibo. Tóile yar mazé its, IT, it zibá asé, ibár mazé ki aibo hoilé S aibo, ITS, its. Endilla aibo no? Ibá THEM, them. Them or mazé ibá ki aibo hoilé THEIR, their. Endilla aibo. Ibá ki hoilé possessive adjective. Tóile possessive pronoun mazé hondilla aibo hoilé my wala buli ki aibo hoilé mine, MINE, mine. OUR mazé uggwá ki aibo? S aibo, OURS, ours. YOUR mazé uggwá ki aibo? S aibo, YOURS, yours. YOURS, yours, dunúwa goríle, ibá reflexive pronoun or mazé zaiyóre bodolibo de singular de plural. Ar zedún pronoun asé, subjective pronoun, objective pronoun, possessive adjective, possessive pronoun, tinúwa sairúwa ek goríle óibo, ibá reflexive pronoun mazé zaiyóre de singular de plural mazé ekkebaré forok de. Tóile añára dunúwa saiyóre zai. Yar baade his, HIS, his de ibá possessive adjective mazé endilla, possessive pronoun mazé endilla. Mogor maiyafuain dólla HE, her, her mazé uggúa ki aibó? S aibó. Ibá possessive pronoun goille ki aibó? S aibó. Possessive adjective goille HER, her aibó de, S no aibó. Ar uggúa ITS, its, óde ibá reflexive pronoun, possessive adjective mazé endilla, possessive pronoun mazé yó endilla ek goríle aibó. THEIR, their, their mazé, yar mazé uggúa ki aibó? S aibó. Their óde possessive adjective mazé S no táibo, possessive pronoun mazé ki táibo goille S táibo. Yáni ei dunúwa, ei yíantu cúru asé de ibá ya, era har ibá noun uggúa loiyóre bazi bazi aibó, yáni noun uggúar agottú aibó. Possessive pronoun hóde uggúa noun uggúa baade aibó, noun uggúare icára goríbolla, noun uggúare dahá dibolla. Tóile noun uggúare dahá dibolla goille ibá noun uggúar baade aibó. Possessive adjective hóde ibá noun uggúar agottú aibó, noun uggúare ki goríbolla, tarif goríbolla bóli, ibáre possessive adjective buli hoibó. Tóile e duware ki case buli hoó goille possessive case hoi mone rakí mara. Ar uggúa asé de objective case, objective case hóde ki goille verb uggúa baade aibó de. Ibá hámica verb uggúa baade aibó, subject, verb, verb baade aiyé de word ibáre hámica ki hoó de, object hoó za. Tóile zedún objective case asé, iín beggún ki baade lotta zaibo, verb uggúa baade lotta zaibo in the sentence or mazé. Yar baade subjective case. Subjective case goille sentence uggúa cúruttu estemal goré de word ibáre ki hoibó? Subject buli hoibó. Tóile subject or zaga mazé noun uggúar bodolar mazé estemal goré de word ibáre ki hoibó? Subjective case personal pronoun buli hoibó. Tóile subjective case or mazé ki asé goille I, we, you, you, he, she, it, they. Tóile abala añára pronoun iín beggún subjective case or mazé estemal goré de goille ibáre hoó barat goijjé goille tinná barat gorí félaiye. Yíantu I edde we loiyóre uggúa barat goijjé. Amotto you loi, you loi uggúa barat goijjé, amotto he tola cúru gorí they foijjonto ibá uggúa barat goijjé. Yar agor video mazé tuáñra deháilam. I edde we ibáre ki hoibó buli hoó goille first person buli hoibó. You edde you ibáre ki hoibó goille second person buli hoibó. He, she, it, they e tinúwa iínore ki hoó goille third person buli hoibó. Tóile sentence ókkolor mazé pronoun ore estemal goré de tinná case loi mone rakíba. Ekkán subjective case, dui lombor or mazé objective case, tin lombor or mazé possessive case. Possessive mazé diyán táibo, eggúa adjective wala aiyé de goille noun uggúar agottú aibó, zodi se pronoun ódde óile noun uggúar baade aibó. Tóile añára sentence ókkolor mazé pronoun hóde iínore abala hondilla gorí estemal goré de añára yíanore sai zaiyum. Pronoun hóde iínore sentence ókkolor mazé hondilla gorí noun or bodolar mazé estemal goré de yíanore saiyum. For example, añára yíanore saiyum agottú. Rohan is a student. Rohan hóde ibá uggúa student, ibá uggúa iskuliya fua. Rohan has, Rohan ottu asé, two brother, duwa bái asé. Rohan is a top student. Rohan hóde ibá uggúa top student. Rohan's family stay in Japan. Rohanor family hoçé táke? Japan or mazé táke. Tóile yían mazé uggúa subject or zaga mazé uggúa word zibáre niki ekeda ekeda estemal gorá giyé, ibá óilde Rohan. Rohan hóde ibá uggúa subject or zaga mazé aiccé, ibá uggúa name, person name. Yían ekkán ki nam óiye goille maincór nam óiye. Yían ekkán maincór nam, ibá uggúa ki óiye? Noun óiye. Tóile endilla maincór namor bodolar mazé, noun ókkolor bodolar mazé kiyóre estemal gorí fare de? Pronoun ore estemal gorí fare de. Ibá óilde personal pronoun. Tóile yían mazé Rohan is a student hoiyé, Rohanor namore yían mazé ekmatto dóijje. Ekmatto Rohanor nam yíanore yían mazé ki estemal gorí giyé? Ar ekmatto replace gorí giyé, ekmatto estemal gorí giyé. Rohan has two brother. Rohan ottu bóle duwa bái asé. Ekmatto yían mazé ar ekmatto estemal gorí giyé. Rohan is a top student. Rohan hóde uggúa top student. Ekmatto yían mazé ki estemal goijjé? Rohan's family hoi estemal goijjé. Ódode namor dara giyé goi. Tóile añárar pronoun hóde ibá uggúa word zibáre niki noun uggúar bodolar mazé, noun ibáre ekmatto no lekí baade ibár bodolar mazé estemal goré de word ibáre pronoun buli hoó za. Yían mazé Rohanore ekmatto estemal goijjé. Yían mazé ibá ki óiye goille subject or zaga mazé aiccé, subject or zaga mazé ibá ki person óiye goille third person óiye. Tóile third person subject or zaga mazé ibá ki óiye saiba, singular number óiye né plural number óiye goille. Tóile Rohan hóde ite ekzon de la buli singular number. Tóile singular number la buli third person óiye de goille subject or zaga mazé añára Rohanor bodolar mazé kiyóre estemal gorí faijjum goille, Rohanore estemal no gorí kiyóre estemal goijjum, he hoi faijjum. Mane, Rohan is a student, he has two brother. Mane, he refer to hare goijjé goille, Rohanore goijjé de. Rohan nam yían no dóri baade yíanor bodolar mazé estemal goré de word ibáre ki buli hoó de? Pronoun buli hoó de. Ekmatto Rohan is a top student goille, Rohanor nam yían no dóri baade, itar zagar mazé, Rohanor zagar mazé kiyóre estemal gorí fare? What uggwá estemal gorí, ibáre ki hoibo? Pronoun buli hoibo. Ibá yó subject or zagar mazé aiccé de hétolla buli, subject or zagar mazé third person e singular number or mazé estemal gorí, óile kiyóre estemal gorá foribo? He ore estemal gorá foribo. Kiyólla óile Rohan hoó de ibá uggwá ki óiye? Ekzon óiye. Ibá uggwá morot óiye, morot ibá hár zagat aiyé, subject or zagar mazé aiyé. Hétolla buli subject or zagar mazé morot aindélla buli singular number ot kiyóre estemal goré? He hoó de ibáre estemal goré. Tóile he is a top student, ita uggwá top student. Tóile yamma só, Rohan's family, yamma Rohan hoór kiyóre diye, apostrophe s ore diye. Yani Rohanor family óite zadde. Tóile Rohanor dó gólai asé family mazé, tóile añárattú Rohanor bodola mazé estemal gorá foribo óile mottor, yamma dibe kiyóre estemal gorá foribo? His family hoi estemal gorá foribo añára. Tóile his hoó de uggwá noun uggwáre ki goijjé de óile possess goijjé de. Yani family hoó de uggwá ki óiye, yamma noun uggwá óiye. Tóile noun uggwáre belong goríballa buli, noun uggwáre possess goríballa buli estemal gorá foribo óile mottor ibáre kiyóre estemal gorá foribo? Possessive ottu estemal gorá foribo. Tóile possessive ottu sairgwá asé de óile, third person mazé sairgwá asé, he uggwá asé, she uggwá asé, its uggwá asé, they uggwá asé. Tóile Rohan hoó de ibá ekzon óiye, aró morot óiye, tóile singular number ot óile morot aindélla buli possessive adjective mazé ki asé óile his asé de. Yani his family stay in Japan. Itar family hoçé táke bóle? Japan or mazé táke. Zodi se añára his family ibáre nam no dóri bade his Rohan family ibár guñçar bodolar mazé, family r mazé ekzon, duizon, tinzon ottu beci táke de óile, tóile bec ola buli third person or mazé ibá guñça subject or zagar mazé banai estemal gorá foribo óile mottor ibár bodolar mazé kiyóre estemal gorí faribo? They re estemal gorí, mane yani they stay in Japan. Itara hoçé táke bóle? Japan or mazé táke. Tóile Rohan family bútore manúic beci de hétolla buli zodi se añára ki estemal gorí de óile, they estemal gorí de óile, añára yiántu ki haçi felaiyum? S haçi felaiyum. S haçi felaiyum. Tóile family hoó de ibár guñça uggwá word estemal goijjé de hétolla, ibáre plural banai estemal no goijjum, ibáre ki estemal goijjum? Añára singular number hísabe estemal goijjum. Rohan's family stay in Japan. Tóile Rohanor family ó hoçé táke bóle? Japan or mazé táke. Tóile añára pronoun hoó de ibá ki buzí faijjí? Noun uggwár bodolar mazé noun ibáre thékka thékka egada egada estemal no gorí ore, ek motto dóri noun ibáre ar motto mention goittó mon no hoó de óile, goittó mon no hoó de endilla zaga ókkolor mazé kiyóre estemal gorí fare? Pronoun ore estemal gorí fare. Zendilla niki Rohan is a student, he has two brother, Rohan no dóri bade, he is a top student, his family stay in Japan, they stay in Japan. Endilla gorí estemal gorí fare, yani pronoun hoó de inore namor bodolar mazé estemal gorí fare. Tóile namor bodolar mazé estemal gorí hoban zaga asé, óile ekkán subject or zaga asé, ar ekkán object or zaga asé, ar ekkán possessive zaga asé. Possessive mazé diyan asé de, uggwá óile possessive adjective uggwá asé, ar uggwá possessive pronoun ókkol asé. Ar abar añára subject edde object hoó de ibáre sentence ókkolor mazé hondilla gorí estemal goré, yiánore sai zaiyum. Yar bade possessive adjective hoó de, possessive pronoun hoó de ibáre sentence ókkolor mazé hondilla gorí estemal goré, yiánore sai zaiyum. Video ekka lamba óile onora fura saiba buli aca gorí. Añára subjective case edde objective case ókkolore sentence ókkolor mazé hondilla gorí estemal goré de, añára inore saiyum. Uggwá óilde subjective case táibo, ar uggwá óilde object, yani uggwá subject or zaga mazé aibo, ar uggwá object or zaga mazé aibo. Añára zani de ze hono uggwá sentence or mazé tinnwá word táka fore de óile uggwá subject, ar uggwá verb, uggwá object. Tóile subject or zaga uggwár mazé noun edde pronoun tíai fare, ar uggwá verb táke, verb e hámica verb uggwá aibo. Yar bade verb bade aiyé de ibáre ki buli hoibo? Object buli hoibo. Tóile object or zaga mazé aiyé de ibáre objective case buli hoibo, subject or zaga mazé aiyé de ibáre ki hoibo? Subject buli hoibo. Yani sentence uggwá cúruttu ze hono uggwá word aiyé, ibáre subject hoi fare, subject ibár mazé no óile noun hoi fare, no óile pronoun hoi fare. Object or zaga mazé, yani verb bade aiyé de word ibáre object buli hoibo. Tóile object or zaga mazé noun hoi fare, pronoun hoi fare. Tóile añára noun or bodolar mazé estemal goré de subject or zaga mazé, object or zaga mazé, yiánore saiyum. For example, foila cúruttu saile, I am a student. Yián mazé I hoó de ibá uggwá ki estemal goijjé? Pronoun. For example, Rohan hoó de óile, tóile Rohan is a student. Tóile Rohan hoó de ibá uggwá ki bóle? Student bóle. Tóile Rohan ite nam yián no dóri bade, nam yián bodolar mazé ki estemal goijjé? Ite hoó de I am a student. Tóile I hoó de ibá uggwá word, zibáre niki noun uggwár bodolar mazé estemal goijjé, hoçé estemal goijjé ibá subject or zaga mazé, sentence uggwá cúruttu. Tóile yián mazé I am a student, am hoó de ibá kiyólla aiccé de tóile? I olla aiccé de. Tóile I hoó de ibá uggwá subject or zaga mazé estemal goijjé de pronoun. Tóile ibá ki pronoun óile? First person óiye. First person ottu singular number estemal goijjé de subject or zaga mazé. Dui lombor or mazé, will give you a story books. We mane añára, will give mane tore diyum, you mane tore. Tóile yián mazé ibá ki óiye? Verb óiye. Tóile ibá verb hoó de óile, verb bade aiccé de word ibáre ki buli ki hoó za? Object hoó za. Tóile verb or agottú aiccé de ibáre ki hoó za? Subject hoó za. Tóile subject or zaga mazé kiyóre estemal goijjé? We mane añára hoi estemal goijjé. Will give mane diyum, you mane tore. Tóile verb bade aiccé de word ibáre ki hoó? Object buli hoó. Tóile object or zaga mazé kiyóre estemal goijjé óile? you re estemal goijjé, second person ottú estemal goijjé no. Tóile ibáre tuáñra singular number loile loi faribá, plural number loile loi faribá. Yáni añára tuáñrare diyum uggúa history kitab, añára tore diyum uggúa history kitab. Tóile yián mazé object or zaga mazé kiyóre estemal goijjé? Pronoun ore estemal goijjé, second person ottú estemal goijjé no, object or zaga mazé second person ottú you hoó de ibáre estemal goijjé. Tóile a history book hoó de ibá ki tóile complement, yián ekkán complement. Yar baade you can come with us. You mani ibá subject, can come mani aái faribí, with us mani añárar fúañti. Tóile yián mazé uggúa us estemal goijjé, yián mazé uggúa ki estemal goijjé? We estemal goijjé. Tóile we hoó de ibá sentence or cúruttu estemal goijjé de ónolla, ibáre ki hoó za? Subject hoó za. Yar baade uggúa ki estemal goijjé? Us estemal, us mani añárare. Tóile yián mazé ki estemal goijjé? We can come mani tui aái faribí, with us mani añárare aái faribí, añárar fúañti aái faribí. Tóile ibá uggúa ki óiye? With hoó de ibá uggúa preposition óiye de ólla buli. Tóile yián mone rakíba, preposition baade zedún pronoun aáforé, ín hámica ki aáforé hoilé objective pronoun aáforé. Mani object banai aáforé, preposition baade zehón uggúa pronoun aáiye de hoilé object banai aáforé. Tóile yián mazé óiye honnúa óibo? Duizon óibo. You can come with us. Tóile with us hoó de ibále ibále uggúa. Tóile tuáñra añárar fúañti aái faribá de. Yáni ibá subject or dikká, yián mazé endilla gorí estemal gorí no fare de ken? You can come with we. Endilla gorí honódin estemal gorí no fare. Preposition baade hámica ki aáforé? Pronoun aáforé. Yáni tóile óiye hozon óibo? Tuáñra yó aái faribá añárar fúañti. Tuáñra yó aái faribá añárar fúañti. Tóile you mani tui, can come mani aái faribí, with us mani añárar fúañti, añárar fúañti tui yó aái faribí. Tóile ibá yó subject or zaga mazé estemal goijjé de, ibá yó subject or zaga mazé estemal goijjé. Yáni ibá yó subject, ibá yó subject. Tóile yián mazé with hoó de ibá uggúa preposition óiye de ónolla, preposition baade zehón uggúa pronoun estemal gorá foré de hoilé, ibá ki banai estemal gorá? Objective pronoun estemal gorá foré. Tóile yián mazé ki banai estemal goijjé? Object banai estemal goijjé. Ibá first person ottú plural number or mazé we, us, ibá we hoó de subject or zaga mazé estemal gorí, us hoó de ibáre ki estemal goré? Object banaiyóre estemal goré. Yar baade areggúa saiyum de añára. He sent me a letter. He mani íte, sent me mani añáre lá di façáiye, a letter mani ekkán ciçí di façáiye. Tóile yián mazé he hoó de ibá uggúa ki óiye? Tóile subject or zaga mazé estemal goijjé. Ibá third person ottú aiccé, singular number. Sent hoó de ibá uggúa ki óiye? Verb óiye. Tóile verb baade aiyé de word ibáre hámica ki hoó za? Object buli hoó za. Tóile object ibá añáre lá di façáiye, añáre en hoó de. Tóile añár lá di façáiye en hoibo, añáre di façáiye en no óibo, añár lá di façáiye en hoibo. Tóile he sent me, añár lá di façáiye íte, a letter mani ekkán ciçí di façáiye. Tóile ibá har zaga mazé aiyé en hoilé object or zaga mazé aiyé, he hoó de ibá har zaga mazé aiyé, subject or zaga mazé aiyé. Ibá ki person ottú aiccé en hoilé third person ottú aiccé. Me hoó de ibá ki aiccé en hoilé first person ottú aiccé, object pronoun ottú aiccé. Ibá third person ottú aiccé, subject pronoun ottú aiccé. Yar baade areggúa saiyum no. She will call you in time. She will call, ibá yó bóle tore call goríbo en hoó de. You mani tore, in time mani time or uore. Zetukkún lage, zetukkún time or bútore call goríbo, zetukkún time diyós, etukkún mazé tore call goríbo en hoilé in time en hoó no. Tóile she hoó de ibá har zaga mazé aiyé, yián mazé subject or zaga mazé aiyé. Tóile subject or zaga mazé ailé ibá uggúa hon person en hoilé third person ottú aiccé, singular number, maiyafuain dólla buli estemal goré de. She mani ibá. Will call mani ibá uggúa ki aiccé? Verb aiccé. Call goríbo en hoó de. Will call mani call goríbo. You mani tore. Tóile tore en hoilé goríye honnúa? Tóile she ibá goríye, hare goríbo en hoilé tore goríbo. Tóile tui ki óiyos? Object óiyos. Subject honnúa óiye? Ibá en hoiye. Tóile subject or zaga mazé ki aiccé? Third person ottú she aiccé. Object or zaga mazé second person ottú ki aiccé? You aiccé. In time mani time or uore, time or mazé tore call goríbo. Tóile yián ekkán ki? Adverb of time óiye. Yar baade areggúa saiyum añára. They hoó de ibá uggúa ítara third person ottú plural number olla estemal goré de. They mani ítara. They give her, ítara diyé íbare. Her mani yián mazé ki aiccé? Íbare aiccé. Kiyólla hoilé give hoó de ibá uggúa ki óiye? Verb óiye de ónolla. Tóile verb baade word aiyé de ibá hámica ki aáforé? Object aáforé de ónolla buli. Give baade aiccé de her ibá ki óibo? Añára íbare en hoó de dóijjum, íbar hoó no loiyum. Ki yián mazé possessive no, adjective no loiyum, añára object loiyum de. Kiyólla hoilé verb baade aiccé de word ibáre ki hoó de? Hámica object hoó de ónolla buli. They óiye honnúa? Ítara. Give mani dil, her mani íbare, a present mani uggúa hádiya dil. Yáni her ibá ki óiye en hoilé third person ottú aiccé de en hoilé, ki number óiye en hoilé ibá singular number óiye, third person ottú object ki aiccé, objective case ottú aiccé, subject or mazé ki aiccé en hoilé they mani ítara, third person ottú plural form mazé subjective case or mazé aiccé. Ítara give mani dil, her mani íbare, a present mani uggúa hádiya dil. Yar baade areggúa sai tóile, he mani íte, can bring íte aní faribó, its mani en nanore. Tóile its hoó de ibá ki óiye? Yián ekkán things olla yó estemal gorí fare, yar baade ibá person olla yó estemal gorí fare. Kiyólla estemal gorí fare? Things olla estemal gorí fare, person olla estemal gorí fare, any time mane ze hono time mazé. He can bring mane íte aní faribó. It mane ennanore, any time mane ze hono time mazé. Íbare yó faribó, ennanore yó faribó. Tóile maincólla hoóñtte estemal goríbo gole, arekkán confirm gorí tuáñrare, ze time mazé manúic hoó de íba gender not show mane ze gender no sai na, yáni maiyafua de morot hoói no fare, etukkun mazé it hoó de íba kiyólla estemal gorí fare gole, person olla estemal gorí. For example, tuáñr doroza mazé aiyóne honó uggwá doroza baijjé gole, tui hoói no fare gole, who is it engori faribi. Who is she, who is he engori hoó no foribo, kiyólla gole, baijjé de íba tui maiyafua yó, morot yó hoói no fare de gole, gender forok gorí no fare de gole, etukkun mazé maincólla buli kiyólla estemal gorí fare, it hoó de íbare estemal gorí fare. Yián mazé he can bring mane íte aní faribó íbare. Morot óile ók, maiyafua óile, or no óile ennanore, any time mane ze hono time mazé ennanore aní faribó. Tóile ennan hoó de íba har zaga mazé aiyé gole, yián mazé object or zaga mazé aiyé, yián mazé can bring hoó de íba uggwá verb óiye de yián olla buli. Tóile subject or zaga mazé ki aiyé gole, he aiyé. He hoó de íba uggwá third person ottu aiccé, singular number. It hoó de íba uggwá third person ottu aiccé, objective pronoun mazé aiyé, object or zaga mazé aiyé, hé singular number hísabe. Tóile yián mazé añára ibá zaiba naki de, subject hoó de íbare de, object hoó de íbare kengori estemal goré de sentence ókkolor mazé añára yián no zani faijjí. Subject hoó de íba sentence uggwá cúruttu aiccé de íbare ki hoibo? Subject hoó de, íbar uggwá subject hoó de, íbar uggwá subject hoó de. Te yián mazé he, íbar uggwá subject ki, ín uggwá har zagat aiyé gole subject or zaga mazé aiyé de, at the beginning of the sentence. Sentence uggwá cúruttu aiyé de yián olla buli íbare ki hoó za? Subject hoó za. Yáni subject hoó de íba hámica goróya óibo. Yián mazé I, we, you, he, she, they, he. Ín beggún ki zaga mazé aiyé gole subject or zaga mazé aiyé, tóile inore ki hoó za? Subject hoó za. Yá baade you, íba baade aiccé de olla buli, íba object or zaga mazé aiyé, tóile íbare objective case hoó za. Yián mazé with us, íba óile baade aiccé de yián olla buli, us hoó de íbare objective case hoó za. Yián mazé send me, me hoó de íba baade aiccé de yián olla, íbare object hoó za. Yián mazé call you, tuáñrare call goríbo. Tóile you hoó de íba ki zagat aiyé gole object or zaga mazé aiyé de yián olla, objective case hoó za. Endilla her, yián mazé it aiyé. Tóile zedún baade aiccé de gole, zedún baade word ókkol aibo, pronoun ókkol aibo, e pronoun inore ki hoó za? Object hoó za. Zedún sentence ókkol cúruttu aiyé, inore subject hoó za. Possessive adjective de possessive pronoun hoó de inore sentence or mazé hondilla gorí estemal goré de añára inore saiyum. Tóile possessive adjective de possessive pronoun hoó de íba, adjective hoó de íba uggwá noun or agottu aibo, pronoun hoó de íba noun baade aibo, eddur hoi monot rakíba. Dunuwaye possessive goríbo, dunuwaye belong goríbo de ekkán noun ore. Adjective hoó de íba uggwá noun or agottu aibo, pronoun hoó de íba uggwá noun baade aibo. Tóile añára saiyum, for example, my friend will come soon. Yián mazé my friend, my friend, friend or zagar mazé íba ki óiye gole noun óiye, friend hoó de íba, tóile my hoó de íba uggwá ki óibo gole possessive adjective óibo gole, íba uggwá adjective óibo. Because kiyólla óiye gole friend hoó de íba uggwá noun óiye, noun uggwáre belong goríbolla buli aiccé de íbare ki hoó za? Possessive adjective hoó za. Dunuwa har zagar mazé aiccé gole subject or zagar mazé aiccé, my friend mane añár fuañijja uwá, will come soon mane deri no óite foóñsibo goi. Tóile my friend, tóile my hoó de íba uggwá first person ottu aiccé, singular number ot óiye, ki óiye gole singular number first person or mazé possessive adjective or zagar mazé aiyé gole, kiyólla gole noun uggwáre ki goijjé de yián olla, possess goijjé de yián olla. Dui lombor or mazé these are our books. These are mane ennún hodún, our books mane añárar kitab. Tóile ammá book hoó de íba uggwá ki óiye noun óiye, our hoó de íba uggwá ki óiye adjective óiye. Kiyólla gole possessive adjective hoó de íba uggwá noun or agottu aiyé de yián olla buli, book hoó de íba uggwá noun óiye, tóile noun or agottu aiccé de our hoó de íbare ki hoó za gole possessive adjective hoó za, añárar kitab engori de. These are ennún hodún, our books mane añárar kitab. Tóile kitab inore fain goijjé hone, belong goijjé hone goijjé gole our hoó de íbaye goijjé. Tóile our hoó de íbare possessive adjective hoó za, noun or agottu aiccé de yián olla. These books are ours. Yián mazé these books, e kitabbún. Tóile kitab hoó de íba hontú aigiyé gole, muúntu aigiyé. These books mane e kitabbún, are ours, añárar fain gorí de jinis. Mane e kitabbúnor girós añára engori de. Tóile yián mazé books hoó de íba agottu aigiyé, yá baade aiccé de íbare ki hoó za gole possessive pronoun hoó za. Kiyólla gole íba baade areggwá noun nai, íba fisóttu aiccé de. Yáni noun muúntu aigiyé, noun baade aiccé de gole íbare ki hoó za? Possessive pronoun hoó za. Tóile these books mane e kitabbún, are óilde ours mane añárar. Yáni e kitabbúnor girós óilde añára, e kitabbún óilde añárar. Endilla hoói na mani uçíbo. Yá baade this is your computer. Tóile yián mazé computer hoó de íba uggwá ki óiye gole noun óiye, your hoó de íba uggwá ki óibo hámica gole adjective óibo. Kiyólla gole noun or uggwár agottu aiccé de íbare ki hoó za? Possessive adjective hoó za de yián olla buli, íba second person ottu, you hoó de íba possessive adjective ottu aigiyé, your computer mane tor computer engori de. This is mane íba uggwá, your computer mane tor computer. Tóile yián mazé your hoó de íbare ki hoó za gole possessive adjective hoó za, no, computer hoó de íba uggwá noun óiye de yián olla buli. Yar bade hoódde, "This computer is yours." Tóile computer hoó de ibáre dile agottú lekí félar de engole, "This computer", e computer wa, "is yours" mane tor. Tóile your hoó de ibáre ki hoó za engole, yar mazé possessive pronoun hoó za. Kiyólla engole noun agottú aigiyé, noun bade aiccé de yíanolla buli, e computer wa óilde tor, mane e computer war girós óilde tui, e computer ware tui fain goros. Tóile possessive adjective hoó de ibá hár time mazé hontú aibó engole, noun uggúa bade aibó. He will call her family. Yar mazé will call hoó de ibá uggúa verb, he hoó de ibá uggúa subject, her family, tóile family hoó de ibá uggúa ki asé? Yar mazé noun asé. Etolla her hoó de ibáre añára ki no loiyum? Possessive pronoun no loiyum. Her hoó de ibáre object o no loiyum, ibáre possessive adjective ói tharim. Zodi se yar mazé family no aito buli, he will call her, etukkun mazé verb bade aiccé, hína thára zaito, etukkun mazé ibá object pronoun añára estemal goijjé thára zaito. Yar mazé family hoó de ibá uggúa noun, e noun or muúntu aiccé de word ibáre ki hoó za engole, possessive adjective hoó za. Tóile her family mane íbar family, yián goijjé de. He will call, íte dhakibo, her family mane íbar family ware dhakibo. Yar bade, "These are his friends and those are hers." Mane these are mane endún, these hoó de ibá uggúa kiyólla estemal goré engole, plural form olla estemal goré, near olla hañsé olla buli. Hañsé bec olla mane yáni these hoó de ibá haré refer goré de engole, friend ore hoóde sadde. These are endún hodún, his friend mane ítar fuañijja. Tóile fuañijja hoó de ibá uggúa noun óiye, noun or agottú aiccé de ibáre ki hoó za engole, his ibáre possessive adjective hoó za. Yar bade those are onnún, onnún mane nizottú ekka duro hoó de ibáre plural form olla buli those estemal goré. Those are mane onnún, hers mane íbar. Yáni un íbar fuañijja, ennún ítar fuañijja, onnún ubar fuañijja. These are his friend, ennún ítar fuañijja. Tóile friend hoó de ibá uggúa noun óiye, noun or muúntu aiccé de his ibáre ki hoó za, possessive adjective hoó za. And those mane haré refer goré de engole, friend ore refer goré de. Tóile friend hoó ibá bade ki no aiyé, possessive adjective no aiyé, pronoun ibá no aiyé. Tóile pronoun ibá kiyór bade aiccé, noun bade aiccé de yíanolla buli, hers hoó de ibáre ki hoó za, possessive pronoun hoó za. Ibá uggúa possessive pronoun banai estemal goijjé de. Yar bade, "Their teachers gave a party." Their teacher mane ítarar mastor uggúaye, te ma teacher hoó de ibá uggúa ki óiye, noun óiye. Te tóile possessive adjective óibo ibá. Ki their hoó de ibá uggúa possessive adjective óibo. Their teacher mane ítarar mastor uggúare give diye, a party mane uggúa ki diye, party diye. Tóile gave hoó de ibá uggúa verb óiye, yar mazé their teacher yián gura ki óiye engole subject óiye. Tóile teacher hoó de ibá uggúa noun óiye de yíanolla buli, noun ibáre possess goríballa buli aiccé de word ibáre ki hoó za engole, possessive adjective hoó za. Third person ottú aiccé de plural form ottú possessive adjective hoó de uggúa. Ítarar mastor uggúaye diye uggúa party diye. Tóile ítarar mastor hoó de ibá uggúa, ítarar hoó de ibá uggúa kiyór belong goré engole, noun ore estemal goré. Tóile noun or agottú aiccé de ibáre possessive adjective hoó za. Tóile añára possessive adjective hoó de kiyóre, possessive pronoun hoó de kiyóre engole, noun uggúar agottú aiccé de, yáto subject or zagat ók, yáto object or zagat ók. Noun uggúare possess goríballa buli aiccé engole ibáre possessive adjective hoó za. Yar bade possessive pronoun hoó de uggúa, noun uggúa bade aiccé engole ibáre possessive pronoun hoó za.